Salkisa sekangni sibino borok khaduragi tonglaimani Tripura hasteni Tripura State Cooperative Bank ni sebugo borok tlangna bagai amjo bungrani thangai kukubunyo chorani nangkha khoroksa Tripura siklani langma koktoma saimankha Dipras Deborma mungai Tripura ni candidate ngai Asamo Tripura State Cooperative Bank ni amjo bungor rani thangmani phiaba wati nokbar phaima bai Asamo thangnai super bus kasawai thangmani bus malkhung accident ingmani bai jagaon thika Dipras Deborma logio bini kumui bahino markhe sakdu khumankha Commissioner Deborma koktoma saimankha Dipras Debormani kami Maharanipur Thana Salema tai Dolai district ni bufani mung Bobaranjan Deborma tai Buma Mondira Deborma patimung patika Asamni Dima Hasawo bas malkhungok kajak kabangma borokno sakdu khuman jakni koktoma patimung patika Miahorni Damchini Jorawo Ditok Chora Dima Hasawo bus number AS 01NC0243 o malkhungo kajak kabangma borok dukhumanma ni bisingo bo simino thuisio Dipras Deborma kaijakmani bo talnikho tai koksilja jakha bus driver swag nungjak ingman bagino o malkhung phil nani dangkha hnai koktoma saimanma joratei nukhungni borok rok tabuk bini mangkathina naharna thangjak khnai khanao Asam Dima Hasawo oba haike kabangma borokni andolon khaimani olobo Gosia Tripura State Cooperative Bank borni bakhaktei o amjukmungno Asam rogo Tripura ni phataro khaimani bagai koma lukrokni khami thikmani kukubunyo langmano tlangai thangka tabuk tamo unglainyo obrno tinyo tabuk sialai tongma khelo kuro